Jaria jagukari kanisene ya antu beetwe nteere cia Igembe North. Buu bwijite nyuma ya Peter Munya kuugirwa ni antu baria bagukari nteere iu, no akiuga ati bacokire nontu ka bari. O riu, nyuma yawe kuumaruka nwe Gavana Mutuma, CS wa Ruuji Mugaa, mubunge Taitumu na MCAs Kathumba bakinya mamburene jau, na kiri rwaria rwao ni bonekete kumeneria bunene Peter Munya, bakijukia kanya kau kinya kuringira ndebe Rais Ruto na munini wawe Professor Kithure Kindiki. Edwin Gatobu na gutwaa mbica iji na njira inkinyaniru. Uni ntireterwa kelele kienine buthoania bwa mbonsura na kelele ya antu batano. Mi siletewi iyo. Uni nkwiyite ana thiri, na ntitindikawa ni antu utheri ba mathiri nau barabarene beya kuuga ng'eng'eng'e. Ni uu gukari nteere cia antu beetwe kiongo kanisene ya Catholic gicigone mbunge kia Igembe North kuria gukari na maketha ja kanisa iu. Aria uria wari ngavana wa Meru Peter Munya gukari nake aragia atongeria baria waziri wa ruuji Eric Mugaa, ngavana Mutuma M'Ethingia na mubunge Julius Taitumu na atongeria bangi baria bagukari ba kuuma kiri kiatho ja giki kanisene ya APC antu beetwe, bagukinya agweta cibitari ya Karerene iria ikwirikana ikwingwa na buu bwareta ndwaa na nkucho ni gatigati kawe na athingati ba ngavana Mutuma. Nkwenda kwira ngavana nderwa kwi cibitari iingi aitwa Kalerene. Irio? Ka ndaigua ntikumenya. Yethirete o, hakuna shinda, ka kwindu bi lazima buruure. Ka bukwenda tucokanirie uu? Ibuo bukwenda uu? Hiyo ndivyo mnataka? Ka nderwa. Sawa sawa? Ntikumea kithere o kana itio. Ikelele bukwenda? Numenya itwichie kuringa kelele? Awacha hiyo upuzi yenu. All right. All right. We take charge of the situation. Uncle, Mheshimiwa, Mheshimiwa. Gutina thina, Father, ni ara tu group iria iri ara kwina. Bas. Aya, Chief Andrew. Kou, uti mucii uti mbi. We are Catholic Church, we are not going to lower the standards. We are not going to lower the standard to please anybody. Better to be poor rather than rich slave. Naku rutere rwa ngavana Mutuma rukicokia. Ani ka kurongwa buru mbere ya antu muthenya mbere Father, it is very bad. You know, bariuria biria bakuurira Mutuma bakethia atia? Bakaachia nontu Mutuma ni mweupe kama pamba. Kanisene nwe ya kwaria na fujo? Nwe ya kurumana kanisene? Nwe ya kwaria urongo kanisene? Na Father, muntu aria urongo kanisene, batwi twamwira uma, na tutithirwa tukithuka ciariku au, kana natia? Na ite irakinyire, batwi twaerwe 3.2 billion cia miraa. Twaerwe 3.2 billion ciaendwa ki kintu gitwa Mwenge Sacco. Na inya thaa ii tukwenda kuuria ibana baerwe mbia cia Mwenge Sacco ariku? Aja siasa cia kaunti ya Meru ikigwata mwanki. Nende ilewa binene bibio biiri bi. Twibiurie imbi bikwira rungu etu yau. Kilewa kira kinene ni mbi ukuracia irungu etu yau. Ucwanite kia ngavana wai wa Meru. Nthuranire Meru ringi, ncokie rwi mukarone, Meru coke Sima, twende mbele, nipeleke Meru mbele. Ende ingi cionthe ingono. Kama nkura, ntiumba nacio ni. Ukwenda utabana u akiuga anga bo bare ikundi, bangi batare ikundi, afadhali bakare ikundi bo. Nawe Waziri Mugaa aringira ndebe siasa cia two term mono kuringira ndebe munini wa rais Kithure Kindiki na mutongeria wa mugongo Rais William Ruto. Nilikuwa natajiria ndugu zangu wakubwa ambao wamekomaa katika siasa, watajua umuhimu ya kiti cha naibu wa rais. Sisi tumewinda, tumepata. Mount Kenya tumewinda, tumepata. Two term si two term. Wacha nione two term ya Professor Kithure Kindiki. Akiri rutere rwa one term, uria wari mubunge wa gicigo giki Maoka wa More, auga bagakinya guku na mutongeria wa kiama kia DCP miario icoketwe ni uria wi mubunge Julius Taitumu. Thirikari Kenya Kwanza walichukua usukani. Kazi imekuwa ni kujipanga na pesa ya kugura kura. Nende ibarone ni orukalau, aibu no bwite ikariwa, na bwaturamirwa ni antu. So, tucokeria antu ba Orukalau nkatho. Na ibio bitumite beya ruyu. Wabunge wake wote. Mujipange. Ile wabunge wote wa Meru ambao kazi yao ilikuwa kupanga pesa ya kununua watu, waambiwe hakuna mtu atanunua. Baba kwaria aba kaubete Gachagua. Kare ya wa Gachagua. Riu ira riayana, anasema anakaribisha nyinyi Lare. Ati mureta akaura mbaji iu? Ni mbweze? Mbweze, mbweze? Ni two term? Antu ni Weru Wikendi, ni ni Edwin Gatobu.